Black Empire. On m'a toujours appris qu'un homme devait encaisser. Alors j'ai encaissé, jusqu'au jour où j'ai compris qu'à force de tout garder, on finit par s'oublier soi-même. J'ai croisé des centaines de sourires, et pourtant j'ai rarement rencontré des gens heureux. Parce qu'entre ce qu'on montre et ce qu'on vit, il y a parfois un monde entier. Le boulanger qui t'accueille chaque matin avec le sourire. Tu ne sais pas qui dort 3 heures par nuit pour sauver son commerce. Cette infirmière qui rassure tout le monde alors qu'elle rentre chez elle, incapable de se rassurer elle-même. Ce père qui fait rire ses enfants au dîner, qui calcule en silence comment finir le mois sans leur enlever leur rêve. Cette mère qui dit ne t'inquiète pas pour moi alors qu'elle s'est oubliée depuis des années pour que les autres puissent avancer. On croit connaître les gens parce qu'on connaît leurs prénoms, mais on ignore le poids qu'ils portent quand personne ne les regarde. Les réseaux nous montrent des vacances, jamais les crédits, des couples qui s'embrassent, jamais les silences qui détruisent une maison, des réussites qu'on applaudit, sans voir les centaines de nuits où tout le monde leur disait d'abandonner. On compare notre vie à des instants choisis chez les autres, puis on se demande pourquoi on ne se sent jamais à la hauteur. J'ai compris une chose, la plupart des gens ne sont pas méchants, ils sont simplement fatigués. Fatigués de faire semblant, fatigués d'être forts, fatigués de sourire quand leur monde tombe en morceaux. Alors certains deviennent froids, d'autres disparaissent sans prévenir. Certains parlent trop, d'autres ne parlent plus du tout. Et chacun croit être seul, alors qu'on est des millions à cacher exactement la même douleur. Le pire, ce n'est pas de tomber, le pire, c'est de croire qu'on n'a pas le droit de demander de l'aide, parce qu'on nous a fait croire que pleurer était une faiblesse, alors qu'il faut parfois bien plus de courage pour dire je n'y arrive plus, que pour continuer à mentir en disant tout va bien. J'ai longtemps cru que le temps guérissait tout, puis j'ai compris qu'il ne guérissait rien. Il nous apprend seulement à vivre avec ce qu'on n'a jamais réussi à oublier. On vieillit, pas parce que les années passent, on vieillit. Chaque fois qu'on perd quelqu'un, chaque fois qu'on enterre un rêve, chaque fois qu'on comprend que certains pour toujours avaient une date d'expiration. À force d'être déçus, on finit par remercier ceux qui restent, parce qu'aujourd'hui la fidélité est devenue une qualité rare. Les gens changent de parole comme on change de photo de profil. Ils promettent avec le cœur, puis disparaissent au premier détour. On court tous après quelque chose, l'argent, la reconnaissance, l'amour, le respect, comme si atteindre le sommet allait enfin remplir ce vide qu'on porte depuis des années. Mais regarde autour de toi, il y a des millionnaires qui ne dorment plus, des artistes applaudis qui se sentent seuls devant des salles pleines, des couples qui s'affichent amoureux et qui ne se parlent plus une fois la porte refermée. Le bonheur ne fait pas de bruit, c'est peut-être pour ça qu'on passe notre vie à courir après tout le reste. J'ai appris à me méfier des certitudes, parce que ceux qui disent jamais sont souvent les premiers à changer. Ceux qui jurent toujours sont parfois ceux qui partent sans se retourner. On passe des années à vouloir prouver notre valeur à des gens qui avaient déjà décidé de ne jamais l'avoir. Quel gâchis. On sacrifie notre paix pour convaincre des personnes qui ne nous écouteront jamais. Et pendant qu'on cherche à être accepté, on oublie parfois de se respecter. Le miroir est devenu un tribunal, on s'accuse de ne pas être assez beau, pas assez fort, pas assez riche, pas assez intelligent. Comme si notre valeur dépendait du regard des autres. La vérité, c'est que les personnes qui te font le plus douter d'une chose
sont souvent celles qui n'ont jamais eu le courage d'essayer elles-mêmes. J'ai compris que l'ego détruit plus de familles que la haine, que des non-dits font plus de dégâts que les insultes, qu'un simple pardon prononcé au bon moment peut sauver une histoire entière. Mais on préfère avoir raison plutôt que garder ceux qu'on aime. Et un jour, on se retrouve seul, avec notre fierté pour seule compagnie. À cet instant-là, même les victoires ont un goût de défaite. Triple K.